Элӗк районӗнчи Тавӑт ялӗнчи Пучах ача сачӗ таврари паллӑ вӗренӳ учрежденийӗ. Ытти ҫуртсем хупӑннӑ вӑхӑтра вӑл упранса юлма пултарнӑ. Халӗ кунта сакӑр ялтан ачасем ҫӳреҫҫӗ. Нумаях пулмасть ӑна уҫнӑранпа 35 ҫул ҫитрӗ. Ҫав ятпа ялта пысӑк уяв пулчӗ. Уява ачасен ашшӗ-амӑшӗ тахҫан кунта ҫӳресе ӳснисем тата ытти хӑна-вӗрле йышлӑн пухӑнчӗ. Садикре вӗсене кӗтсе илме тӗплӗн хатӗрленнӗ. Пучаха ҫӳрекеннисем те, кунта тӑрӑшакансем те ал ӗҫне те, юрра-ташша та питӗ ӑста пулни курӑнчӗ. Пучах ҫулран-ҫул ҫирӗпленсе, вӑйланса пыни, паллах, чи малтан кунта ӗҫлекенсен тивӗҫӗ. Ача сачӗ ҫулран-ҫул ҫӗнелсе, пуянланса пырать. Шкул ҫулне ҫитменнисене пур енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Воспитательсем хӑйсем ачасемшӗн ырӑ тӗслӗх пулма тивӗҫлине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ман шутпа, пӗчӗк ачасене воспитани панӑ ҫӗртре чи пӗлтерӗшли, чи кирли вӑл ачасене юратни, вӗсене ӑнланни, вӗсен пӗчӗк чӗнчинче мӗн пуррине пӗлме тӑрӑшни. Ачасене юратмалла, пӗри те ют мар, кашниех тӑван, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Хӑшӗ мӗнле пултаруллӑ, ҫав енӗпе аталанма майсем туса параҫҫӗ. Садикре кӑна мар, ун тулашӗнче иртекен тӗрлӗ конкурс-тупӑшӑва мӗн пӗчӗкрен хутшӑнма хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳсем вара ҫитӗнӳсем тума хавхалантараҫҫӗ. Ача-пӑчана кӑна мар, аслисене те ҫавах. Республика шайӗнче хунав пултарулӑх конкурсӗнче Чӑваш чӗрин вӑрттӑнлӑхӗ тата Илемлӗ чӑваш юрри номинацисенче мала тухнӑ. Пӗлтӗр коллектив Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илме пултарнӑ. Садикре тӑван чӗлхене, халӑх йӑли-йӗркине аталантарассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасем чӑвашла калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра ытларах эпир чӑваш йӗркисене малалла тӑсас тетпӗр ачасемпеле. Мӗншӗн тесен ачасем халь пӗчӗк мӗн пӗчӗкренех вырӑсла калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн вара мӗнле те пулсан вӗсене ачасене чӑвашла калаҫма хамӑр ҫак йӑла-йӗркесене те, чӑваш мӗнӗсене те малалла тӑсса чӑваш йӑли-йӗркине анчах мар, чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварасси. Пучаха ҫӳрекенсемпе кунти ӗҫчен ҫынсене уяв ячӗпе район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Куликов тата Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ректорӗ Владимир Иванов саламларӗҫ. Ача-пӑчана воспитани парса ӳстерекенсен хӑйсем район, республика, тӑван ҫӗршыв пуласлӑхӗ валли ӗҫленине яланах асра тытма кирлине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Любовь Алексеева.